Ja, j'en avais. Já, þeir eru ekki alveg búin að ná upp á leikjanum í svona leikjanum sem maður hefur séð í morgun eða í dag og Já Ég nú búin að vera að horfa á þeir eru að vera að heimsækja okkur í aðstöðuna hjá okkur í Keflavík og ég nú sjálf að sé flottara spil bara ever og þá sérstaklega hjá honum Kristjáni ég Hann búin að spila sínt alveg ótrúlega snókar hjá okkur í Keflavík og búin gaman að sjá það. Það væri gaman að sjá hann detta í sóli skýr núna. Eins og hann var í fyrstu umferðinni hérna, í þessu móti. Já, það var náttúrulega ævintýr að sjá það. Ég reyndi að sá hann ekki spila á móti Brynjari. Hann spilaði mjög vel á móti honum líka. Já. Það komið 200 breik þar og þetta ef hann næra koma sér á rauðu kúluna þarna þriðju neðstu og losa sjöði þá er þetta komið í góðan séns þetta verður þvælingur þangað til það sem þrjár saman liggja þarna eru niður í endabattan ef hann getur leikið upp á hana Já, þetta svolítið flókið að komast í svörtu og komin í spilið. Þetta svolítið þessar fimm hérna fyrir neðan svörtu eru flókaðið svolítið. Það eru líkillinn að komast í ekkur að þeirra. Þetta svo spurning hvort að þetta svona hálf misefnaða uppáleikstuð opni ekki bara allt spilið ef hann gerir þessa kúli þarna. Gæti gert það. Gæti það er að taka það. Erfitt skot en það gæti opnað allt. Já. Hann taka hana þétt í hotmennslægi og láta hina rauðu eitthvað hræra þetta upp sko. Já, það gæti verið og gæti kannski ná bleiku í miði eða tói hana alveg aftur á bláu. Afslæði virkar á setningkúlunni sko. Já, það gæti gerst. Hann akkurat að fara að gera það sýnist með. Smá létt slag. Nei, hann leik. Já, hann reyndi bara að leika kontrolt upp á svörtu. Ég held hann sé að hann gerir hana, sko. Eða reynir hana, sko. Já. Þó þetta sé mikil skurður, þá fer hann alveg hana. Það ekkit annað í skotinu, sko. Þetta eitthvað svona skjóta í blind hot, kallað þér. Þá sérðu ekki hotnið þeir átt að skjóta, þannig að þetta þú átt eiginlega bara að treysta á miðið sem þú ert með. Og þetta bara rólegt rúll í hotnið þetta. Og hún var langt frá. Jæja. Kristján Helgason, 20. Þetta opnaði samt við þetta skotana, þessa rauða. Já. Það eru opnaðast aðeins betur þessar fimmarna. Já, já, og svarta er komin í spilið núna. Já. Þannig að Jón leikur sennilega upp á fimm eða hvað. Leikur líklega. Nei, Jóni minn. Tók á augun af miðinu. Þetta hann var að hugsa svo mikið hvert hvítafæri, hann tók á augun af skotinu, sko. Er svona eins og allt sé eins og borðið sé pínlítið þungt er alltaf aðeins of stuttur í uppleikjunum strauðu þið ekki borðið aðan ekki núna fyrir þetta þið þrifaðan vel já en strauðaði morgun já. Sko, nú var hann komin í eins og við varum að tala ná einni af þessum neðstu nú finnir að vill hann fara að opna þetta svæði sjö neðsta séð, svart á ettir Það næst næsta fyrirgjöfðu.
8. Það ekkert annað í stöðinni. 16. Hann að reyna að stilla hraðana, maður sér að hann að skjóta aðeins fastar. Já. En hérna, gaman að fylgjast með því hvernig hann að aðlaga sig að borðinu. Hann að lenda í að vera aðeins og fastur hún alltaf því hann að bæta í. Já, þetta alveg horrið þetta 22. Það er fullkomið. Já. Nú er spurning hvort hann reyni að stanna í þessar þrjár hann sem liggja í röð. Eða hvort hann leiki bara upp á kúlu þannig. Þær eru tvær neðst og séðar leita í vasan. Það er náttúrulega séðar í hitt hornið. Já. Það er náttúrulega... 28. En gerir samt þess að við batt hann fyrst, þá ég. Það er mjög gott. 20. Þannig snókaspilarar og okkur finnst þetta alltaf gaman þegar við gerum 100 break og okkur finnst það svolítið sjálfsagt með Kristján sko. Og þegar hann byrjaði þá voru 10 rauðar á borðinu og það þarf 10 rauðar til að gera 100 break. Ef hann hreinsar þetta þá getur hann náði yfir 100. 34. 67 á borði. Hann þarf þá að taka svörtu alltaf. Já, hann búinn að taka hvað? 34 metr. Já, 67 á borðið, hann þarf að taka alltaf svörtu, þá kenst hann í 101. Eina bleika slétt 100. Já. 35. Skemmtileg mynd að taka. Já, aðeins fyrsæ, það er... Ég er rosalega hrifinn af hliðarmyndatökunni sem þeir eru með. Já. Þetta var glæsilegt sko. Já, þetta er. Það er opna. 42. Já, það er þessi eina við endabattan sem að það er svona svolítið nána athygli. Já, hliðarbattanum við bleiku. Já. Já. Ég man eftir því hérna fyrir 10-15 árum, þá notaði Kristján vinstri oft, svo bara hætti hann því alveg. Já, er það? Já. Ég held að hann hafi verið, einhverjur hafi verið að líka honum við Ronni og hann hafi leiðst það. Já, ok. Hann hafi ekki vilja að vera svona eitthvað... Hann vill bara vera Kristján. Hann vill bara vera Kristján. Bara svo, já. En hann getur vel skotið með vinstri. 58. Það er nú gaman ef að spátdómur þinn rættist. Já. En þetta er samt þriðja breykið yfir 50 í leiknum. Já. Ja, það er nú, þykir nú bara mjög fínt sko. Já. 65. Í fimm römmum. Við erum stundum allt og kröfu harða á hann snilling. Ef hann gerir þessa, þá trú ég að hann klári það. Bara rúlar þessu rólega niður. Nei. Jú. Það er rétt að hraða hann svo hún datt. Já. Hún mátti ekki vera fastari þessi. 67. 67. Gaman að sjá hvað hann leikur vel upp á gólu. Enda hliðar, smá snúning. Það kom snúningurinn lokin sem að... Reif hann upp perfekt alveg. Ég er alveg sérstaklega góður í þessu að leika á svörtu og gulu. Þetta skiptir svo miklu máli til að tengja breki saman.
76. Það 101 ef hann klárar. Já. Það óska þess allir. Já, já, já. Snúningin. Já, smá vinstri ánum. Alveg perfekt. Þessi skot er oft tricky, frá brúnu á bláu. Til að ná að hreinsa þessi síðustu þrjár. Já. Eða sérstaklega síðustu tvær. Já. Og gerir oft þessa meðalspilar á góðu, hvað þeir eru réttu megin við bláu alltaf. Já. Það alveg magna, hvað það mikið kontrólaði. Það var vel kallað hjá þér, Börkur, í 25 og það var ekki hægt að gera nema 101. Nei. Þú er búin að horfa greinlega á hann undarfærið. Já, veistu, það er búin að horfa mörg game og hérna, það var svo gaman að sjá þessi 147 breik hérna hjá hann og tvö, ég horfði á þau bæði og maður fór bara einhvern í, strax í stemminguna, hann var ekki búin að gera nema 3-4 svartar, þá var strax farið að hugsa það. Þannig gerum við kröfur til þess. Já, já. Eða maður hefur þá